Лӕг кӕми райгуруй, ечи рауӕн ин царди фӕстаг бонтӕмӕ дӕр фӕууй адгин ӕма уарзон. Иристони райгурдӕй ӕма исгъомбӕл ӕй нӕ равдисти хъайтар Байхъулти Владислав. Кӕд ӕригон лӕхъуӕнӕй рафтудӕй арви кӕронмӕ идард хорискӕсӕнмӕ, ӕма берӕ рӕстӕг Иристони нӕ цардӕй, уӕддӕр некӕд исустурзӕрдӕй ӕ райгурӕн бӕстӕбӕл, ӕ райгурӕн гъӕубӕл. Мӕнӕн Хачи гъӕуи хъазардӕр ма зинаргъдӕр нӕййес ӕвӕдзи. Цӕрӕнбӕстӕ уомӕн ма си адӕн дӕр си хуарз адӕн. Змейки чи адӕн цӕруй, етӕ сугъзӕрийнӕ адӕн. Ӕз алли рауӕн дӕр фӕззӕун. Бере, беретӕ ходгӕ дӕр фӕккӕнунцӕ. О, дӕ гъӕу ку нӕ растауай, дӕ гъӕу ку нӕ раппӕлай, уӕд. Ма зон, ӕцӕгӕйдӕр уотӕй. Хъӕбӕр фудӕбонгин адӕн цӕруй ами. Удта зӕрдхӕлар ӕнцӕ. Змейки гъӕуи цӕруй 19 адӕмихатти. Цӕрунцӕ лимӕнӕй, уарзонӕй. Байхъулти Болай цӕуӕт уӕлдай зӕрдӕагайӕн дзурдтӕ иссерунцӕ сӕ райгурӕн Змейки кой кӕнгӕй. Кӕд горӕти цӕрун, уӕддӕр сӕумӕй ӕрцӕун, изӕрӕй рандӕвун нӕхемӕ. Мӕстӕй фӕммарун, бонӕй зӕгъун, дедӕн гъӕуккаг дӕн, ӕхсӕви ба зӕгъун горӕттаг дӕн, гириз фӕккӕнун. Хъӕбӕр хъазар мин ӕй. Змейкӕ ами сгъомбӕл дӕн, чими рауадӕй ма нӕ еугуремӕй дӕр хе адтӕй, ӕз сувӕллӕнттӕн дӕр нуртӕккӕ уотӕ фӕдздзорун. Мах зӕгъун, ӕхсӕнадӕ гъомбӕл кодта. Хилӕ дӕр нӕмӕ кӕнунцӕ, зунд дӕр нин амонунцӕ. Ами зӕнхитӕ хъӕбӕр гъӕздуг Нур дӕр гъӕздуг ӕнцӕ. Черешни, да устур курага, фӕткъу, карточина си адтӕй уӕхӕн. Удта змейки харбузтӕ, етӕ хъӕбӕр аргъ кодтонцӕ. Адӕн горӕти дӕр ма уой дзорунцӕ. Змейские арбузы. Змейкаг харбузтӕ. Заходи, Владик, Владик. Забахуй, забахуй, забахуй. Ничего, Владик, прямо друзья А где не научились? Он Владик кӕдфӕндӕр вӕййы ацы хъӕуы. Йӕ сӕр уын биӕд баунӕттӕ тынг дзӕбӕх кӕсы, кӕд ӕртӕккӕ сӕргам дӕ кӕны, горӕты сӕр уӕддӕр арӕх ӕрцӕуардӕм, бафӕрсы, куыд стут, цы стут. Исты хабӕрттӕ ӕм кӕсгӕ дӕр фӕкӕны, ме сӕрмон бирӕ уӕды. Тынг дзӕбӕх у Хуыцау нын бӕргӕ фылдӕр куы раттид мӕн ахӕм хистӕртӕ тӕккӕ Владикы хуызӕттӕ. Мӕнӕ ацы кубӕктӕ сты фылдӕр иуылдӕр Змейкӕйы. Куыдзеты Геннадий Таймуразы фырты уыди, уыди хъӕуы администрацийы хицауы хӕдивӕг. Мӕнӕ Алисаев. Мӕнӕ Алисаевы турнир дӕр участвовать кодтам, дыккаг бынат райстам. Футболмӕ, волейболы. Ӕртӕккӕ Змейкӕйы тынг дзӕбӕх фӕсивӕды. Мӕ сӕ бирӕ спорты рдӕм сты. Фӕлӕ ныртӕккӕ ахӕм хабар ис, мӕ нӕ поле нӕ соответствует кӕны именно стандарт куыд, уымӕ гӕсгӕ мӕ дӕ нал бауагътой хъазыны. Фӕлӕ нӕ лӕппутӕ дӕр чи дзы Хъӕдгӕроны командӕйы хъазы, чи дзы Ӕрыдоны командӕйы хъазы, чи дзы Елхоты командӕйы хъазы, уӕддӕр лӕппутӕ ӕртӕккӕ Змейкӕйы фӕсивӕд молодой ацыд ӕз второй школайы физрук аласта Мӕскуымӕ волейболӕй хъазынмӕ, пляжный футбол, волейболӕй. Мах дӕр сӕ фӕкастыстӕм хцайы фӕрӕзӕй нӕ бон цы уыди, уый, нӕ зонд дарддӕр сӕ хабар куыд уыдзӕни, уый. Хъӕбӕр хуарз кӕстӕртӕ. Спортмӕ дӕр, ахурмӕ дӕр, алли гъуддагмӕ дӕр хъӕбӕр рӕвдзӕнцӕ. Удта кӕрӕдземӕ ӕхцулӕнцӕ, ӕнгон ӕнцӕ нӕ фӕсевӕд. Мӕ сӕр бӕрзонд хӕссун унӕй. Гайт ма нин уӕхӕн кӕстӕртӕй уӕхӕн фӕсевӕд ес. Гъигагӕн си нурма берӕ Гъуддӕгтӕ конд нӕма ӕрцудӕнцӕ. Ма мӕ хъӕбӕр фӕндуй нӕ хецауадӕ, нӕ республики хецауадӕ, ку ркӕсидӕ аци гъӕумӕ, адӕнӕн фӕккӕсунмӕ, ба син банхус кӕнун алли гъуддагӕй дӕр. Удта нӕмӕ мӕнӕ абон кӕмӕн ӕй, адӕнӕй, етӕ дӕр ку фӕккӕсунцӕ, мӕнӕ куд сӕ фӕххонунцӕ спонсортӕ, зӕгъгӕ, уотӕ. Хъӕбӕр мӕ фӕндуй, ма алкедӕр фӕккӕса. Дзӕбӕх ахургӕнгутӕ нӕ адтӕй, ку рагъуди кӕнун. Раст цума скъоладзаутӕ син адтӕн, фал цума сӕхе цӕуӕт адтӕн, уой цӕстӕй нӕмӕ кастӕнцӕ. Ӕз дзӕбӕх гъуди кӕнун Багати Тамара Гавриловна, зӕгъгӕ. Ух, ци адӕймаг адтӕй, е ма нин ку фӕррӕдуйай, уӕд нин бауайдзӕф кодтайдӕ. Ма дин загътайдӕ, дӕ мадӕ ма дӕ фиди ӕгъдау уони ма ходуйнаг кӕнӕ, етӕ уӕздан адӕн ӕнцӕ. Мӕнӕ ахургӕнӕг уойбӕрцӕ нӕ адтӕй, мӕнӕ куд ӕй фӕззӕгъунцӕ, куд цума дуккаг мадӕ адтӕй, уой цӕстӕ нӕмӕ кастӕнцӕ еугур ахургӕнгутӕ. 1969 азы байгом ис. Мах цы бадыстӕм первый классмӕ, уыдон та уыдысты уже махӕй бирӕ хистӕр уыдысты. Ну, хъуыды сӕ кӕнӕд дӕр афтӕ. Мӕ хӕус скъолайы ахуыр кодтой, уӕддӕр уыдис мӕнӕ мын тынг дзӕбӕх физрук нӕм уыдис, тӕккӕ нал ис Гокъотӕй Гаврил, зӕгъгӕ, уый уыди спорты дӕм, йӕхӕдӕг уыди мастер спорта классический борьбайӕ. Мӕ тынг дзӕбӕх ахуыр уыди, Владик уыди йӕ хуыздӕр ученик йӕ заманы, афтӕ. Гаврил Захарович Гокъоти. Мӕ минкъийӕй дӕр уобӕл архайдтон ма зон, гъӕма хъаурӕгин усуон. Нӕ фиди еугурдӕр зудтонцӕ, хонгӕ дӕр ӕстӕр бола кодтонцӕ. Уой фидӕ Фацбай ба Дигоргоми хъаурӕй Фацбай, зӕгъгӕ, ма сӕ фиди Къамати уӕйгутӕ уой туххӕй худтонцӕ. Ма мӕн дӕр фӕндадтӕй зон хъаурӕгин ун, уобӕл архайдтон. Фал мӕ къохтӕ дӕр листӕг адтӕнцӕ, къӕхтӕ дӕр листӕг адтӕнцӕ, фал мӕхуӕдӕгка постоянно ести косинӕ, истӕбӕл архайдта. Ӕнӕ дзӕхӕрай ӕнӕ косгӕ нӕ адтӕй. Ма ӕхсӕдунмӕ дӕр, къахунмӕ дӕр, алли гъуддаги дӕр. Ма еута косгӕ, косгӕ, фӕрӕтӕй берӕ фӕккустон. Ма уой зонун ма хе мӕнӕн берӕ хъаурӕ равардта. Фӕрӕт удта мӕнӕ балдо ке хонунцӕ, устур иронау дзӕккор дӕр хонунцӕ, дигоронау ба балдо, зӕгъгӕ. Дӕсӕймаг къласи ку ахур кодтон, уӕд районный соревнования, автостанции, взрослый хӕссӕн, ма сӕ рамолина. Ма первый, вот автосанс первый взрослый разряд равардтонцӕ. Вот. Ма та армимӕ ку рандӕ, уоми ба самбомӕ рахизтӕн. Владик ма ку бакастайсӕ, тӕрсгӕгонд дӕр си кодтонцӕ, уотӕ хъаурӕгин арӕзтӕй, зӕгъгӕ. Фал кай зонуй, тухӕй куд хъаурӕгин адтӕй, зӕрдӕй дӕр уотӕ фӕлмӕн адтӕй. Ӕз имӕ берӕ хӕттити Мӕскун дӕр тари иди минкъий лӕдӕрӕ дӕхе дӕр кудтӕ нимайунцӕ, уотӕ тӕрегъӕдгӕнагӕй. Владик ӕз тынг дзӕбӕх хъуыды кӕнын, клубы кӕрты уыди волейбольный площадкӕ. Мӕ дзы уыйбӕрц молодой фӕсивӕд ӕрӕмбырд ис, мӕнӕ Владикатӕ, ну, уӕд ма молодойтӕ уыдысты. Мӕ иу 6-7 командӕ уыди, мӕ проиграл, фӕхӕрдтӕ ахаста та иннӕ командӕ. Уӕдӕр мӕ хъуыды кӕнын Владикы. Йӕ заманы нӕм уыдис футбольный командӕ, кӕцы республикӕйы турнирты участвовать кодта, тынг дзӕбӕх командӕ уыди. Мӕхӕдӕг дӕр семӕ хъазыдтӕн. Кӕм уыди буцӕтӕ, кӕм уыди кедтӕ, мӕ хӕуцыг полийыл кӕрдӕг никуы задис. Гом къахӕй хъазыдыстӕм. Тракторный бригадӕ мӕнӕ цумӕ дизель тракторы катоктӕ схӕс, дзы штангӕтӕ кӕм хӕвдӕттитӕй заниматься кодтой иуылдӕр. Скъолайы кӕрты не дзаг уыди алла хабарӕй дӕр. Мӕнӕн тынг кастысты, мӕнӕ хистӕр дӕр амыдтой нын, куыд у, цы у, афтӕ иуылдӕр. Рӕдин дӕр нӕ нӕ уагътой. Уӕдӕ ма мӕнӕ центрмӕ ӕрцу, центрмӕ изӕры киномӕ, дам, мӕнӕ хистӕртӕ исти федтайдӕ. Солтан, тата, солтан, та. Мӕ фиди фидӕ адтӕй Фацбай. Е адтӕй ӕртӕ ӕнсувӕремӕн сӕ кӕстӕр. Уони фидӕ ба хундтӕй Гуйман, Секъинати Гуйман. Силгоймаг, мӕ фиди фиди мадӕ Фатъимӕт хундтӕй Байхъулти, уой фидӕ ба хундтӕй Гаго. Мӕ фондз хуӕремӕн еунӕг ӕнсувӕр адтӕй, Дарикъо хундтӕй, ма мӕгур 19-анздзуд лӕхъуӕнӕй фӕссӕйгӕй ма рамардӕй. Ма уӕд хуӕртӕ загътонцӕ, бунтӕбӕл байзайӕн. Ма Нихӕси адӕн, Нихӕси зӕрӕндтӕ ка адтӕнцӕ, етӕ фӕдздзурдтонцӕ Фатъимӕтмӕ, Къамати Нихӕси хестӕртӕ. Кӕмӕй дӕ фӕндуй ма цӕуӕт рауадзай? Ма загъта, вот Секъинати Гуйман, е ба адтӕй дӕсӕмӕ анзи паддзахи рӕстӕги гъӕуи хецау. Уӕд худ старшина. Ма гъӕуи хецау адтӕй. Ма ӕвӕдзи хъӕбӕр рауонсиуон лӕг адтӕй, федар лӕг адтӕй. Ма ин ӕртӕ фурти. Ма Фацбай, мӕ фиди фидӕ, е сӕ еугурей кӕстӕр адтӕй. Нӕ мадӕй ӕрӕййафта Фатъимӕти. Ма уотӕ дзоридӕ: рӕсугъд силгоймаг дӕ, цъӕхцӕстӕ рӕсугъд силгоймаг, удта дӕн уӕхӕн федар силгоймаг адтӕй, ма дӕн уотӕ зӕгъидӕ: мӕнӕн мӕ хӕдзарӕ, цифӕнди лӕги хӕдзарӕй дӕр мӕгурдӕр гъуамӕ ма уа. Еуӕхӕн адӕймаг дӕн адтӕй. Болаєвич, здоровенькі були. Кутта. Хуздӕргъӕуагӕ, хуздӕргъӕуагӕ. Еугурдӕр хуздӕргъӕуагӕ. Байхъулти Фацбайи фурт Бола ӕма ӕ бийнойнаг Нигкоти Веркӕ ӕрцардӕнцӕ Змейки 1945 анзи тугъди фӕсте. Хъазуатонӕй фӕллой кодтонцӕ гъӕуи колхози. Бола адтӕй устур хъаурӕгин лӕг, куста галтӕбӕл. Цубур рӕстӕгмӕ устур бийнонтӕ исамадтонцӕ хӕдзарӕ. Анз мӕбӕл сӕнхӕстӕй уӕд, хеуодӕй райдта. Ма цалдӕр анзи кодта, саман дуре ма. Ма уӕди рӕстӕги еугурдӕр куй фӕйнунцӕ: о, Бола цы хӕдзар скодта, Бола цы хӕдзар скодта. Куд фӕззӕгъунцӕ, дӕсни адӕймаг алцӕмӕ дӕр фӕууй дӕсни. Владислав, цӕхӕн хуӕруйнаг кӕнис? Уотӕ схонӕн хашлама. Хашлама. О. Зона. На, иронау бай куд схонӕн? Ма ин цӕмӕ аййевӕн ӕ ном? Хашлама уод, хашлама. Хашлама уод. Е мӕнӕн дӕр кӕнгӕй. Мӕнӕ мӕнӕ тумбултӕй тумбултӕй мӕнӕтӕ. Ралух кӕнон, О, мӕнӕ. Так, так. Тӕнӕгдӕр уотӕ хуыздӕр. Нӕ мадӕмӕ кӕсин ӕма иба хъӕбӕр уой хузӕн хуӕруйнаг кӕнунмӕ. О, читӕ дзорис. О, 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 хъӕбӕр рӕсугъд уай. Еске ку бахуӕруй мӕ хуӕруйнаг. Ма ма ку, о, уӕд цума мӕхуӕдӕг хъӕбӕр ӕхцӕуӕн. О. Хашлама кӕнун ӕнхус кӕнуй мӕнӕ Вячеславӕн ӕ синхон Зарима. О, мӕ уарзон синхон. Е ку нӕ уайдӕ, уӕд ӕвӕдзи ма. Зарима зонуй хашлама кӕнун, Владислав? Арӕх скӕны куы рцӕуӕд. Ма дзӕбӕх фӕууй? Ухадӕр скӕны, йе фсымӕрӕн куы рцӕуӕд. Ёсе дууӕ хуӕруйнаги зонун кӕнун ма унеско. Ой, хуарз хуӕруйнӕгтӕ. Кашӕбӕл кедӕр искӕндзӕй. О, мӕ сыхаг гӕн ис рынчын ӕфсымӕр. Фӕлӕ йӕ рынчын ӕфсымӕрмӕ къуыри иу хатт, дыууӕ хатты уӕддӕр рцӕуы. Хосӕй, хӕринӕгтӕ, алцыдӕр ын ӕрхӕссы. Ӕз ам цӕрын 22 азы. Мӕхӕдӕг дӕн Елхотаг чызг, Саулохты чызг. Сӕ мад Веркӕ мӕрдты дзӕнӕты бадӕт, уый иу мын амыдта. Хистӕрмӕ хъус, фӕстӕмӕ ма дзур, цы нӕ зонай, уый бафӕрс. Ма афтӕмӕйты цардыстӕм сыхӕгтӕ. Тынг уарзон сыхӕгтӕ. Хионӕй Сыхаг ӕввахсдӕр у. Цалынмӕ хион цӕуа, уӕдмӕ сыхаг. О, афтӕ фӕзӕгъынц. Хорз хионӕй хорз сыхагӕй уӕлдай нӕй, зӕгъгӕ. О, афтӕ у. Хотӕ дӕр суайынц, Римӕ дӕр, Ленӕ дӕр, сывӕр мӕрдты рухсагӕт у, йӕ мӕгуыр алы бон дӕр цыди, йӕ къухы цы уыди, уый нӕ Феликсӕй хӕринаг нӕ хордта. Владик дӕр афтӕ. Руайы алы къуыри дӕр абӕрӕгӕй кӕны. Йӕхи бон куы нӕ вӕййы, уӕддӕр йӕ фырт дӕр ӕрвиты мӕ йӕ абӕрӕг кӕнынц, мӕ уыдон дӕр сӕ цӕрӕнбон бирӕ. Змейкӕмӕ ку ралигъдайтӕ, уӕд мӕгурӕн стадтӕй, ма хеуни гъуди кӕнис, стонгӕн. Ӕз уойбӕрцӕ нӕ гъуди кӕнун, тугъди фӕсте ӕз райгурдтӕн авданзи фӕсте. Ма уотӕ мӕгур на адтӕн, фал уӕддӕр кӕмидӕр хуӕрдӕгъӕуагӕ ба ӕййафианӕ. Ӕнӕ уомӕй гӕнӕн нӕ адтӕй. Адӕн еугурдӕр ӕмхузӕн цардӕнцӕ мӕгур. Гъӕздуг, гъӕздуг адӕн фал архайдтонцӕ сӕ кустӕй. Удта ма чи гъуди кӕнун, адӕн ку рбацӕуонцӕ будурӕй фӕскуст, уӕд сӕумӕраги заргӕ цӕуонцӕ уӕрдӕнтти, нӕ, бӕхуӕрдӕнтти будурмӕ. Фондз сахаттебӕл. Ма ӕгас бон фӕккосионцӕ, ӕхсӕдгӕ. Ма бабӕй изӕрӕй дӕр уотӕ. Удта ку рцӕуионцӕ, уӕд синхи ма фӕсевӕд кафун райдайунцӕ, зарун райдайунцӕ. Ма ку фӕгъгъосионцӕ фӕндури дзагъд, уӕд нигъгъосионцӕ ма уӕртӕ иннӕ синхи дӕр бабӕй уоми дӕр хеуотӕ гъаст, хеуотӕ цардӕнцӕ адӕн. Нӕ фидӕн адтӕй хъӕбӕр рӕсугъд гъӕлӕс. Ку низзаридӕ гъӕуи еу кӕрони заруй, киндзӕхсӕвӕри ескӕми, ма иннӕ кӕрони Болазары, Болазары, зӕгъгӕ. Уӕхӕн бӕрзонд ма зартӕ еугурдӕр нигъгъуди кӕнинӕ. Никкалдтан. О, еу, еу слой ма ракӕнджинӕ. Аня. Это. Вот так. Нӕ фидӕ куд дзоридӕ гиризгӕнгӕй. Хачи хуӕруйнагӕй зӕгъуй ка нӕ бахуӕра е кенӕ сау, кенӕ бонӕ, кенӕ ӕхсӕвӕ мӕлдзӕнӕй, зӕгъгӕ. Заре имӕ зонуй, куд хӕларзӕрдӕ адтӕнцӕ. Мадӕ дӕр, фидӕ дӕр. Нӕ фидӕ ба бустӕгидӕр. Куыстӕй хӕрӕг куы рбацӕуид, сывӕллӕттӕ йӕ размӕ лӕгъдысты. Ӕмӕ сын уӕд мӕнӕ ирискӕ фӕлмӕн къафеттӕ, мятный къафеттӕ. Мӕ сӕ байуӕрстон, мӕ сывӕллӕтты мын бирӕ уарзта, уӕд мын лӕппутӕ уыдысты. Ӕрдӕр куы рцӕуы Владик хъӕумӕ, уӕд куы торты ласы, куы къафеттӕ, чай скӕнӕм. Владислав, нуртӕккӕ нӕ хуӕруйнаг мӕнӕ байвӕрджиан артбӕл, ӕма бауӕд нӕ дзубанди идарддӕр кӕнӕн адтан. Хуарз, хуарз. Мӕ барвӕд. Хъаурӕгин ӕма хуӕрзконд лӕхъуӕн Владислав ӕфсадӕй ку иссудӕй, уӕд ӕнцонӕй бацудӕй Нальчикки Кӕсӕг-Балхъари паддзахадон университетмӕ. Уоми ахургӕнгӕй гъазта Кӕсӕг-Балхъари еумӕйаг волейболи къаманди. Ечи ӕнзти Владислав ӕ цард исбаста Битарти Валентини хӕццӕ ӕма ӕригон бийнонтӕ исфӕндӕ кодтонцӕ Магаданмӕ рандӕун. Владики хӕццӕ базонгӕ ӕригонтӕй. Владик уоми куста, ӕз куста, ӕгъдаугин лӕг, кӕдзос лӕг, дзӕбӕх лӕг, хъаурӕгин лӕг. Владик еуӕхӕн лӕгӕй. Уоми хозяйстве куста колхози, хецауи замӕй дӕр иссӕй. Уой фӕсте ба дзӕбӕх куста ӕма органтӕмӕ байагурдтонцӕ. Хестӕр, кӕстӕр нимадта, бӕрӕгбӕнттӕ дӕр нӕбал цӕуидӕ, зин бӕнттӕ дӕр нӕбал ӕркӕнидӕ, Хуцау чи раттидӕ ма кӕрӕдзей фарсмӕ адтан ма ӕгъдау хаста, хъаурӕгин ӕгъдау. Алкӕддӕр адтӕй адӕми фарсмӕ. Идард Магадани нӕ фӕттарстӕй зинтӕй Байхъули фурт. Ӕхе ӕвзурста аллихузон кустити. Фӕсаууонмӕ ма Владислав каст фӕцӕй Благовещенски гъӕууонхӕдзарадон институт. Ӕма куста колхози сӕрдари хуӕдевӕгӕй, фӕстӕдӕр ба иссӕй Магадани экономикон фудракӕндти нихмӕ хайади косӕг. Номи ирон адӕм берӕ адӕмтӕ цардӕй. Уоми тӕккӕ хуӕздӕр дохтур адтӕй Дзгойти Харитон, Кацанти Алетӕ, Гутити Коля, Гӕбӕрати Мурат, автобазити хецау си фондз лӕги адтӕй Байти Казбек, Туати Александр, Бӕтӕгати Зелим, Цуцити Ким, Сенджигъӕуккаг. Ма Владик ба еуӕд уоми косун райдта ӕма нимад лӕг адтӕй. Ӕнӕгъӕнӕ район, уӕхӕн райони куста, ма йӕ территори адтӕй еу ӕвӕдзи еу дууӕртӕ мӕнӕ Осетий кӕми бацудайдӕ, может даже фулдӕр. О, еуӕхӕн район, хъӕбӕр устур район. Ну, Магаданский область устур ӕй. Ӕз уоми си адгин цард фӕккодтон. Мӕнӕ уӕлдайдӕр тренерӕй ку кустон. Фиццаг бӕрӕгбон искодтон папа, мама, я, спортивная семья уоми. Фиццаг мӕ ку бакустон, уӕд цӕрӕнбунат ми равардтонцӕ, устур къомнат, удта мин подъемнитӕ, уотӕ ӕхцай фӕрӕзтӕ. Ма уӕди рӕстӕги ӕхсӕзсӕдӕ фулдӕр райстон ӕхца. Ма сӕ ку равардтон нӕ хӕдзаргӕсмӕ, уӕд ку ркастӕн, мӕнӕ дан чи берӕ ӕхца. Ма Аткинская автобаза, профсоюзный комитет Аткинская автобаза. Уоми райдтон фиццаг тренерӕй косун. Ма ма ку фӕйдтонцӕ, уӕд мӕбӕл уотӕ ӕхцул адтӕнцӕ, уотӕ мӕнӕ сауӕлнихти мӕ хастонцӕ. Авд сахатти бал рандӕуинӕ, ма изӕрӕй фарастӕй раздӕр некӕд ӕрбацӕуинӕ. Волейбольный команди Владик адтӕй мӕнӕ тӕккӕ хуӕздӕр игрок ӕй в области. Хъӕбӕр нимадтонцӕ уоми капитан команды дӕр уидӕ постоянно. Самбой дӕр увлекаться кодта, уомӕн дӕр хуӕстан. Молодой ма бӕрзонд, здоровый. Ма хъӕбӕр мощный бичи адтӕй. Рӕстӕг куйдӕ, уӕд, конечно, ӕрбацӕуианӕ, нӕ фӕккӕсианӕ, хъӕбӕр гъӕстӕ. Соревнованиятӕмӕ ку рацӕуинӕ, уӕд иннӕ тренертӕ ӕрбацӕуунцӕ ма дан сӕ кудтан сӕ тренировкӕ кӕнун. Да кизгуттӕ дан лӕгтӕй бӕрзонддӕр гӕпп кӕнунцӕ. Тӕхиунцӕ ма кизгуттӕ. Удта ма биччеутӕ ки ахур кодтон мӕнӕ самбой дӕр. Етӕ дӕр хъӕбӕр дзӕбӕх хуӕстӕнцӕ. Ма мӕбӕл дес кӕнунцӕ. Мӕнӕ болельщиктӕ ке хунунцӕ, етӕ аллирдики ку гъӕр кӕнун ку райдайонцӕ. Ма Слава, Байкулов, Слава, Байкулов. Хъӕбӕр ӕхцӕуӕн уидӕ адӕн уотӕ ӕхцулдӕбӕл куунцӕ. Ӕз уӕхӕн номдзуд адӕймаг нӕ адтӕн, фал ку расагъӕс кӕнун, уӕддӕр мӕн номбӕл Уӕрӕсе фиццаг хатт адтӕй адӕн сӕхуӕдтӕ ӕргъуди кодтонцӕ ма загътонцӕ аци лӕги ном иссерӕн ма ин уой номбӕл турнир искӕнӕн, зӕгъ. Ма е дӕр ӕвӕдзи берӕ аргъӕй мадта. Уыди дзы районы командӕтӕ дӕр, ӕмӕ Змейкӕ фӕуӕлахиз. Ветерантӕ дӕр дзы хъазыдысты, мӕхӕдӕг дӕр дзы хъазыдтӕн. Хеуотӕй нимадтонцӕ, хеуотӕй уарзтонцӕ, хеуотӕ сӕ цӕсти ивӕрд адтӕй, ӕма еу рӕстӕг еу цалдӕр анзи атӕй гиризи хузи зӕгъун, ӕз ма чавӕр турнир зӕгъун кодта ходуйнагӕй, уотӕ дӕр ма никкодтон, фал не ниллӕудтӕнцӕ ма си хорошо, уӕхӕн, ну, уруссагау бабӕй я возгордилась прямо. Ӕцӕгӕйдӕр уӕхӕн дессаги иде адтӕй, не нгъӕл адтӕн, уой не нгъӕл адтӕн, хъӕбӕр активонӕй си байархайдтонцӕ адӕн. Хъӕбӕр. Здесь каждый знает, каким бывает спортивный бой, такой, как волейбольный матч. Путь обозначен, ясна задача забить сопернику в игре победный мяч. Волейбол не только спорт, а это значит, хоть умри, но мяч прими и не иначе. Волейбол игра умов, волейбол любовь и кровь, волейбол наша вера и любовь. Порой бывает, что отступает от нас удача и в чужую пользу счет. Но наша сила неукротима, и за победу мы поборемся еще. Волейбол не только спорт, а это значит, хоть умри, но мяч прими и не иначе. جنای خاطر گذار فلدر نم کوید من آخر خیشتر تولادی که خیشتر تیسر میره خصاو فلدر تخزیلت ترات داد ما رخ در سواد قام مات خصاو فند تحت كلام توني فوليبولي ما تنفذ سبب التاريخ هذا ترسزني. Нӕ равдисти хъайтар Владислав ӕ зунд ӕма ӕ курдиади фӕрчи кӕд цалдӕр дӕсниади райста, уӕддӕр ӕ зӕрди арфи ба алкӕддӕр рӕсугъд бунат адтӕй аййевадӕн. Е ригон бонтӕй ӕхе ӕвзурста поэзий, нур дӕр финсуй. Ӕ алли ӕмдзӕвги дӕр байвӕруй ӕ уоди гъар ӕма уарзондзийнадӕ. В народе отец почитаем, но песня моя не о нем. Лишь мать, потеряв, осознаем, что счастье в семью не вернем. Мада хъазари, фал мама уотӕ кӕсуй ма, цума мамади хуӕздӕр неке адтӕй уотӕ. Зин мин ӕй уой туххӕй дзорун хъӕбӕр. Прости меня, милая мама, прощения прошу я за всех. Мади туххӕй, нӕ хори туххӕй дӕр, Лени туххӕй, уой туххӕй дӕр ниффинста. Дзӕбӕх ин ӕнцӕ еугурдӕр. Ку ин сӕ бакӕсинӕ, уӕд ин берӕ хатт загътон, рауадзӕ кинунгӕ, рауадзӕ кинунгӕ. Дзӕбӕх ӕнцӕ, фӕццӕудзӕнӕнцӕ дин адӕми зӕрдӕмӕ. Медесгун ӕнцӕ хъӕбӕр. Я сирота, я сирота, в детдоме жизнь совсем не та. У всех там грезы и мечты, но никому не нужен ты. На белом ОБХС кукустун дали. Все дошкольные учреждения надо проверить, детский дом дошкольного возраста. Ма урдама бацудтан, ма директор ратахтай, ма ой, Владислав Борисович, ма. Я говорю, мне надо проверить у вас, ревизию провести. Ма чъидихта ратахтанца, сувӕллӕнттӕ, седзӕртӕ мӕгур. Ма атасӕмӕ кӕсун, ма уочи идимӕй кӕд ма фидӕй. Сӕ цӕстӕнгасӕй уотӕ еу кизгӕ ба ӕрбатахтӕй. Ма ми мӕнӕ атӕ мӕ къах, мӕ къах багъатӕ ӕрба хъури кодта мӕ къах. Ма матӕ кӕсуй, ма уой мӕ зӕрдӕ фӕцӕйскъудтӕй. Уӕхӕн иди сунгӕгӕй мӕ зӕрдӕ ма хӕятӕ тӕрегъӕд нӕ нцӕ. Ма дин уой фӕсте проверка кӕнун ма се печеньетӕ дӕр, удта къанфеттӕ дӕр. Еу 5 кило къанфеттӕ, еу 8 кило ба печенье излишки, уӕлдӕйттӕ. Ма директор на то, значит, вы детям не додаете? Они и так лишены, я говорю, ласки человеческой, родительской ласки лишены, а вы их еще обделяете. Ма директор нада хорунца, нада варунца. Ма та цаунай маса, маса бахастун субаланта, ох, ма дани да састмагаска вот канца, ну не надо. Ма сисун куттун директор. Ма хиот, мазарда ма хиот, седзар, сирота. Адӕймагӕн заун тай разунца ма ра сагъӕс кӕнун. Дуйне, дуйне дин ма киот. Цӕмӕй ма балӕдӕронцӕ заун адӕн, хёнур мӕнӕ кӕсай. Мӕнӕ Ӕрджынарӕги Эльхотовский мӕнӕ стелла зонес, не? Ма уоми ку бакастан ма память вот этих хӕстонтӕ, не? Ма ма зӕрди хёй ес. Уама заун эдес кӕнон плита, цӕмӕй ибӕл ниффинсунцӕ. Несокрушимой стал стеною здесь, у Эльхотовских ворот, сплоченный общей бедою, родной советский наш народ. Морская тут стоит пехота, и танкам не дает пройти, а ополченцев всего рота. Их в доблести не превзойти. На фидтӕлтӕ уобӕл тох кодтонцӕ ма фашисттӕ хӕстӕг ма рцӕуонцӕ. Нур бабӕй сӕ сӕр систонцӕ. Ну, кто мне скажет, в чем мы провинились, свою отстаивая честь? Мы никогда с фашизмом не мирились и не позволим нам на шею сесть. Змейки чи сӕнхе райгурдӕй ма исгъомбӕл ӕй Владислав. Уоми берӕ хестӕртӕ цардӕй. Изӕригон-еу арӕх ӕрбамбурдӕнцӕ лӕгтӕ ӕма кодтонцӕ фидтӕлтиккон зартӕ ӕма таурӕхътӕ. Минкъий Владислав сӕмӕ лӕмбунӕг игъуста ӕма хъӕбӕр берӕ бауарзта рагон зартӕ ӕма кадӕнгитӕ. Фиццагидӕр мӕнӕ Георгубай кувдтитӕ куйдӕ бӕрӕгбон, уӕд фиццаг кувд ракодтонцӕ, удта лӕгти зӕди туххӕй ку раковиунцӕ дуккаг, уӕд нуртӕккӕ куд кӕнунцӕ нуазгӕ, наа, уӕд нуазгӕ нӕ кодтонцӕ, фал низзариуонцӕ лӕгти зӕди зарӕг, ма папа кодта. Ма еуей фӕсте ба бануазиунцӕ, удта ма чи кодта, уӕртӕ Тӕтӕртуппи ковӕндонӕмӕ ами нӕ синхӕй видимо ӕфсадмӕ ке кодтонцӕ, уони сӕ фӕсте рацӕуонцӕ хуни хӕццӕ, ма си фӕззелӕни. Ма папа ардиги урдӕмӕ заргӕ цӕуидӕ, удта дессаг адтӕй, фӕззелӕнбӕл ку базелионцӕ, уӕд нӕбал исдзорид, нӕбал низзаридӕ, уомӕн ӕма ӕз уотӕ гъуди кӕнун, уоми гъӕрӕй дзорун дӕр не нгъезуй, зӕгъгӕ. Ма син раковионцӕ, сӕ фӕндараст кӕнионцӕ, удта фӕстӕмӕ разӕгъидӕ, ма бабӕй фӕззелӕни ачирдӕмӕ ку рбазелунцӕ, удта бабӕй низзаридӕ. Дӕсни адтӕй зарунмӕ. Фалӕ ма мами ӕнсувӕр Чколай ансамбль адтӕй заргути ансамбль исхонун. Ма си зардта Никкоти Келемет. Хеуонӕй чидӕриддӕр игъустун, уони зӕрдӕмӕ хастон ма сӕ нигъгъуди кӕнинӕ. Тотити Акимӕй райдайа ма Дзӕрӕхмӕти ӕртиндӕс аздзуд биццеу Дзӕрӕхмӕт ӕ фидинсувӕр фӕттарстӕй ма ралигъдӕй. Ма е ба аборгути нихмӕ стох кодта. Ма ку фӕццӕф кодтонцӕ, ӕвӕдзи, етӕ дӕр ку фӕйдтонцӕ сувӕллони биццеу, минкъий биццеу рамардтонцӕ. Зари уотӕй хъуымыхъ, дам, рӕттӕ бийын куы зонынц, фӕлӕ, дам, сӕхӕдӕг рон дӕр куы нӕ дарынц. Елхот, дам, фӕдисон хъӕу куы хонынц, фӕлӕ фӕдисонӕн дон дӕр куы нӕ дарынц. Хӕмицати Хӕмицпал. 15 ӕма инсӕй анзи размӕ райдтон финсун поэмӕ уобӕл. Мӕ нӕма фӕдтӕн. Раст цума мӕ цӕстӕбӕл рауайуй уотӕ. Возле бурного потока, где разбит был летний стан, умирал по воле рока знаменитый Тасолтан. Славный князь Седобородый, покидая грешный мир, завещал своим потомкам через год устроить пир. Адӕймаги ци гъӕуй, ӕ кӕстӕртӕ дзӕбӕх уӕнтӕ, дзӕбӕхдзийнадӕ хӕссӕнтӕ. Ма ин куд цардан, идарддӕр дӕр еци цард хӕссӕн. Фембӕлӕн, ӕрӕджи байагорӕн. Нӕ кӕстӕртӕ уарзунцӕ айвадӕ. Уомӕн дӕр ӕртӕ бичеуи ма ӕндӕр ӕртӕ бичеуи ма. Дзӕбӕх бичеутӕ ӕнцӕ Валя, е бийнойнаг. Заргӕ дӕр си кадӕр кӕнуй, кадӕр си артист ӕй, кадӕр спортсментӕ нцӕ ма. Е нур хестӕр ӕфсӕдти фейслужбӕ кодта, пенсимӕ рацудӕй. Артур пограничник адтӕй. Артур ӕхе хузӕн ӕгасемӕй устурдӕр ӕй, хъӕбӕр мощный бичеу ӕй. Ацӕмӕз ӕй артист. Клапана погнул? Ага. Да не переживай, приз все равно поровну делить. Саша. Ахмед Юсупов. Нуртӕккӕ продюсер аминкъийӕй дӕр, ӕртӕанздзудӕй дӕр уже артист адтӕй, уотӕ. Мӕн ардӕмӕ отпуски ку цӕуианӕ, уӕд ибӕл синхи силгоймӕгтӕ ӕрӕмбурд уионцӕ ами ма Ацӕмӕзмӕ ма фӕдздзорут, ходӕгӕй сӕ маридӕ. Кӕстӕр дӕр, е дӕр мӕнӕ куд ӕй хонунцӕ, ветеран боевых действий, юрист по образованию, оно спорти дӕр хъӕбӕр хуарз. Кӕдзосуод адӕймагӕй ма уӕхӕн адӕми хӕццӕ ба алкӕддӕр ӕхцӕун фӕууй. Спорт алкӕддӕр адтӕй ӕ царди медӕги. Бильярд дӕр ӕ зӕрдӕмӕ хъӕбӕр цӕуй. Ма ами базонгӕ ан хӕццӕ. Адӕймаг еу спортти дзӕбӕх ку зона, уӕд иннӕ спортмӕ дӕр уже арӕхсагдӕр ӕй. Бильярд ка е адӕми тумугъ кӕнуй, ма хъӕбӕр хуарз адӕймагӕй, хъӕбӕр зӕрдхӕлар адӕймагӕй. Бильярди ес уӕхӕн дзуапп, ма дигоронау куд зӕгъон, нӕ зонун, фал хороший партнер. Ма хороший партнер ба е кӕчи хӕццӕ уотид рагъазун, нӕ фал радзорун дӕр цӕбӕлти ести рахабӕрттӕ кӕнун, естӕбӕл ӕй бафӕрсун. Ну, еуӕхӕн ӕргом лӕгӕй ма куд хестӕр, уотӕ дӕр си берӕ хабӕрттӕ фегъустон, ма мӕхецӕн дӕр чидӕр гъудитӕ скодтон, зӕгъун, уой туххӕн ма царди медӕги уже адӕймаг берӕ уавӕрти ку фӕууй, уӕд имӕ устур зунд имӕ фӕууй, ма уже кӕстӕртӕ ка етӕ ба игъосунцӕ, ма уже сӕ цард ка уой дӕр еу минкъий аразунцӕ, ма нӕ хестӕр куд загъта, зӕгъгӕ, ма уомӕн куд адтӕй, зӕгъгӕ, ма куд гъазӕг дӕр мӕ зӕрдӕмӕ хабар цӕуй е гъазт. Бильярд хъӕбӕр уарзунцӕ ӕригон адӕм дӕр, удта хестӕр адӕм дӕр се фӕгъазунцӕ, ма гьенур мӕмӕ уотӕ кӕсуй, ма мӕнӕ нӕ республики медӕги ку скӕнӕн турнир, ветеранский турнир бильярдӕй, нӕ? Вот мӕмӕ уотӕ кӕсуй, ма Влад финале точно уодзӕй, уой туххӕн ӕма е гъазти гъӕдӕ бадзӕбӕх ӕй. Адвокатурӕмӕ рацудтӕн, ма адвокатӕй райдӕдтон косун. Нуртӕккӕ еу анз нӕ косун. Сӕрдар ку адтӕн квалификационной комиссий, уой фӕсте ма ку систонцӕ, мӕ коллегитӕ, адвокаттӕ, берӕ адвокаттӕ, еугурдӕр мӕ гъодӕй балӕдӕрдтӕн, куд берӕ мӕ уважать кӕнунцӕ, куд берӕ мӕ уарзунцӕ. Ма еугурдӕр мы рядом с тобой, мы рядом с тобой, уотӕ мин дзорунцӕ. Ма уомӕй хуӕздӕр чи адӕймагӕн ӕхцӕуӕн фӕууй, уотӕ дӕбӕл адӕни зӕрдӕ ку реса, ӕфсӕддон прокуратурӕ дӕр, ӕфсӕддон суд дӕр, етӕ мӕмӕ уотӕ кӕсуй, ма цума кӕдзосдӕр зӕрдӕнцӕ, удта закъонбӕл федардӕр хуӕцунцӕ етӕ. Адвокатӕй кусы тӕккӕ. Ныртӕккӕ мӕнӕ мӕнӕ хӕсты быдыры бирӕ молодежь Змейкӕ тынг бирӕ дзы и. Етӕ иу 150 адӕймаг сты. Сӕ хабӕрттӕм сын ӕркӕсы, кӕд ӕй абон уыцы хабар нӕ, уӕд та йын бацамоны, куыд гӕнгӕ у, цы гӕнгӕ у, дарддӕр кӕмӕ бацӕуа, уый цы хабар, тыххӕй сӕмон бирӕ зӕйхуӕтты мӕ Ауд ратдзӕнӕй ӕрмӕстдӕр хечи фӕсевӕдӕн банхус кӕна, тохи будури ка ӕй, ӕфсӕддон ка ӕй, уонӕн банхус кӕна, удта ӕй фегъосун ӕнхус дӕр бакӕнунцӕ. Хенур ескӕми, ну, ӕндӕр ескӕмӕй ма фегъустай кадӕн, уой базудтонцӕ, зӕгъгӕ, уӕд ма мин арфитӕ дӕр фӕккӕнунцӕ. Ӕркӕсӕн нӕ хуӕруйнаг чи фӕцӕй, хашлама кӕнӕм. Мӕнӕн бӕркӕсай. Дессаги. Дессаги хуӕруйнаг, Вот дессаги. так. Вот. Адӕймагмӕ зӕгъунцӕ, ӕ хуарзи ном егурцӕй не рцӕуй, фал ӕ царди надбӕл чи саразта, ечи гъуддӕгтӕй, е гъдау ӕма ӕ кадӕй, ӕ зӕрдиуагӕй. Лӕгӕн рӕсугъд зӕрдӕ ку уа, уӕд ин е ӕ над рохс кӕнуй, ӕма уӕд цӕрун дӕр ӕнцондӕр ӕй. Владиславӕн ӕ зӕрдиуарзондзийнадӕ ӕ цӕсгомбӕл гъазуй, алкӕмӕн дӕр зӕрдӕ зӕгъуй хуарздзийнадӕ, ӕма ин е ӕхе цард дӕр гъӕздуг кӕнуй. Январе уже 12 мартинсӕй анзи сӕнхӕст уодзӕнӕй. Ма ку расагъӕс кӕнун, цума зин адтӕнцӕ уоци бӕнттӕ куд ратӕхунцӕ, рӕстӕг куд ратӕхуй. Адӕймагӕн ӕ цард ёй туххӕй ма дӕ ном ниууадзӕ. Дӕ хуарзи ном ку нӕ ниууадзай ма дин дӕ фӕсте ески бафедис кӕнӕ дӕ кӕстӕртӕн. Цӕйнӕфӕлтау адӕймаг уой бӕсти цӕргӕ дӕр ма кӕнӕд адӕймаг. Ма цубур зундӕй уотӕ гъуди кӕнун.